Twifa Films Company, breaking boundaries. Juka na kusazi na kuingiza juka juka na kwenda kusazi juka baby no juka kuingiza Juka, please Juka, nakwenda kusazi na kuingiza Juka. Juka. Oh no. Nenda kusazi. Please. Wake up, baby. Juka. Shady Juka, babe, Juka, please, Juka na kusante. Oh, yeah, no, Shady, usita jengine, please, no, Juka na kusante. Kijana. Kijana, sawa. Mzee, washatse kunyicisha wowe. Jewe ndakwicisha. Ibyo bintu ntabyo ndiko ndumva. Sinumva na kimwe. Navyo uri kurumva? Jewe ndakwicisha. Arije naguhaye akazi. Ntabyo ndiko ndatahura. Nibiki? Auelewe mzee. Acha bragi. Auelewe nini? Manake wewe kuli prepare uvioni. Au kuna viona? Aje. Bajambazi wewe kuli anda kule. Wasanze y'abantu none wewe. Wereka mzee. Zabe nasa kumbe wari muri misiyo kunyishisha wewe unumye ku muntu ngasanga si hari nkacasanga y'ababire kumbe nabantu baje kugira baze kunyica wewe warukene aganga kiwanje. Mzee utaniweza wewe. Ibyo bintu n'uruticho ntabyo numva kabisa nabyo sielewi kabisa. Auelewi? Mzee utabiona. Leo utabiona unapasha nipalare bien. Leo ndatoka hapo na nipalare na utatoka hapo. Bilikuwaje? Bilikuwaje? Mimi sielewi. Ulinituma iko nikakutana haiko. Sasa kukutana haiko nikafika nakutana bangine majambazi. Kutana majambazi nikapambana nabo, nikawapiga
nikatoka pale bote kila kitu nishamaliza sasa cheki nabakia nishamaliza dili uwe nataka tulare nipe lare fambio sio nituma mdili nishamaliza nipe pesa sasa nionyeshe sasa mfano ulifanya kazi gani nifanya kazi gani nasikia kufanya kazi kwa nituma ni mtu mlinituma iko ni mkoze ngakutaba jambazi nikapambana nabo unataka kitu gani tena si jambazi kazi lakini wakoze bwana mzee nipe lare mzee nipe lare mzee acha bragi mzee nipe lare pesa wa kufanya kazi pesa sikufanya kazi kweli mzee sikufanya kazi mzee sikufanya kazi mzee utanipa pesa unipe utanipa pesa uniambie mzee tuache bragi mzee ama nikuone ulikura mu hotel ndiko ndagote ndakwereka ko byose bikunda ndabikwereka ndakwereka ko byose bikunda utavangao ndakubaze ndakwereka ko byose byokunda ushaka mahera tacho wakoze nacho nakoze wowe wanumye namubuze idiri wanumye ko abajya babwire nakwanye nabo nagutumye gutwi nta gutwi wazanye nagutumye amenyo nta menyo wari kuri misi kunyicisha je chaka ndakwice wowe rero ndarusa mahera hama tugomba twegera imihano murana ko isaha ziriko ziragera kure bandanye mwihangana by'ukuri ndabashimiye kungena mubandanya mumba hafi muri iyo bitoroshe kuba kumwe namwe biratuma nyine ibyumviro byanjye bitajya kure bitetse ngo niyumvire nabi no kuri muri abantu b'igiciro kinini gusa nyine kimwe mu bintu agomba kubasaba ntimuzoce muja ngaho ngo shira agati mu ryinyo mureke kuza muragaruka kungarukira murazi yuko nyine ntivyoroshe kubura umuntu wa hafi kandi wakunda rero muzohore mwicisha rimwe rimwe muza nyine kuraba kungene twifashe kuri muzo mukoze cyane tabizi koko atari byoroshye cyane mu hafi yego nukuri turi mu bihe bitoroshe nkuko ahejeje kubivuga Fiko mushikanje ntiyari umuntu asanzwe ntiyari mushikanje gusa ahubwo yari umugenzi kuri jewe singira ngo nsubiremwo mvuge amateka ye yose kuko wohava usanga ndamukurikije amarira kandi nzi neza ko yigiriye kuruhuka mu ijuru gusa yari umuntu akerebutse w'akarorero keza mu bandi bakenyezi hama rero ibi mutugiriye nk'umuryango murababanyi beza muzokwame mubigirira n'abandi nk'uko mwabivuze amasaha ageze kure n'ibyo murashobora kwisoza mukegera imiryango mukegera imihana nejo n'umunsi mugaruke musubire mudufate mu mugongo umubanyi niwe muryango murakoze cyane turabashimiye
sawa rero musigara. Yego nakoze cyane. Fiko. Sawa. None nyuma y'ikigandaro uteganya ko hakurikira iki? Nakwitura ubutungane gusaba bafu fortune turamenya w'icacenga kandi no kwenda kwijeje kuzamenyekana niyafatwa kindazi zokwihora bihagije. Fiko, reka kwigora wiruhisha. Ibi wagize erega nturi uwa mbere cyangwa uwa nyuma bigize. Gusa nagomba ndakumenyesha yuko nta kintu na kimwe uzodukuranaho. Hama ubwo butungane nabwo uri kuravuga. Jewe nza ndabugejeje kure. Ego. Umwanya n'umwanya baragufata oya. Baramufata w'icyaha cyagira. Ntumbwire yuko iki gihe cyose tumananye ngaha muri kigandaro ufise mu vyumvire ko agenda umwicanye yuko ari je nihekuye. Sawa ko rero ndumva ko ubutungane bumaze kubwitura, reka twese tuje mu butungane hama tuzora bikurikira. Erega Fiko, iryo tungo uri kurarondera ntaryo yigirira, ntaryo yari afise, ahubwo gusa vuba cyane uzobona ko wishe inzira karengane. Reka nisotse kasiga inzira amavuta bagiye ntibagarutse. Stare. Ndabasize rero ndagiye. Turasubiye. Amahoro menshi. Sawa sawa. Ya habibi late
Jesus. Wari wirutse uja he? Urazi gukina filime kweli? Waciye mu kwinjira ngaha. Ninde wewe ufunze uko ngaha? Nawe waciye kugira ngo winjire mu mutima wanje, uwigarurire wose. Wa mukobwa mara kwikintu kimwe. Mbwira icyakuzanye ngaha hamure nyine ngiye kwirohokera. Uriko uranyumva? Hama ukunge naho winjiye ngaha anye. Nta gitangaza kirimo. Kwibanye ntimworoshe. Icanzanye no kukwibutsa ko ari wowe soko ry'umunezero wanje. Ni wowe karimbi k'ivyiyumviro bibi nogira ndi kuri iyi si. Maze kugerageza kenshi kubaho ntagufise, nisanga ntaco noba maze. Uri icunyunyu kigaburira ivyiyumviro vyanje. Nta wundi muhungu n'umwe arigera hishurirwa hari ibanga ryo kudigwadigwa kwanje. Ndagukunda Vigo. Cinda kwankira nico. Wirwa mu message damo wigura soma ngo uzoze kubimpendesha. Krista, sinubwira nemera ko ushaka kuntoneka. Warankomerekeje bihagije. Kumana ubuzima bwawe nanjye kumana ubwanje. Leave me alone. Ugenzwa n'amaki. Twe winjira mu nzu y'abantu baryamye atawaguhaye karibu. Wishuranye n'imbwa urondera shebuja. Wowe ubaye imbwa nkawe. Bwira uwo mukiriya wawe aze niwe ndondera. Sa? Urashobora kwitwa umugabo w'umuntu umukiriya. Nuko mbona ushaje nk'akahetse. Naye handi mbadaguhaye indero. Ariko ntaco genda. Ndabona n'ubuzima bukwigishije. Kubera ko mbona ungana n'umuzukuru wanje. Sinshatse guterana amajambo nawe. Ariko reka nakubwire mwana. Uyu mugabo araguhenda. Ntaca azogushikana ko. Nta tunga na rito afise. Ibi ariko araguhendesha. 2 na 4 turaje tubimukuremo. Tubimwaki. Wa mugabo sinkeneye kumenya uburiwe. Ahubwo pfa ngaho ugende. Naye handi yo ndabona urahavu uri mubi. Erega sinaje kuba ngaha. Ndagenda. Kaza ngo singende. Akira. Akira. Uze kumumpera. Hama ibindi nabyo ndashimye ko ntumwanyakiriye.